Kum 2000 le kum 26 a zarh hnihnak a biakinn thiang rat khawhnak tiang in damnak suah kan pek i rat duhnak thlarau a ngeimi vialte kum 2000 le kum kum a chuahpimi lawmhnak daihnak thluachuah tlung dih ko seh. Ka fale zong ka lawmh tuk hna. I'm very very proud of you. No one is better than you. You are the best of the best. Si mui le dawh ca le thiam innchungkhar ah training tuah peng pumnak ah hlarem peng Bawipa ṭha tuk ee ka bia hna sih. Ka chim lai lo ka ti ko natein a ka fialmi hi inn dong hi an tlong ti lo i cucu ka va chim ta lai. Ma cheukhat cu every Sunday kan i pum kho. Mi cheukhat cu rian ruangah pakhat khat ruangah tuzan na pum hadan na pum ṭhan lo hadan dah ṭhan. Cu tikah khan dong khat dong nih chim ah cu ka theihthiam an tam pah cang caah khan chim ko rua te ka ruahmi cu siapa kan ra le kan ṭhu cang ko an ti. Mah tu ah khan an ra ṭhan nih an kan zoh an ti. An kan zoh sia ka zoh hnga aw te ka ka ruah bak te. Chin mi cu an kan zoh ti. Cu tikah khan kan ṭhu ngam ti lo an ti. A zatin ka ra ṭhan dang ka ṭhial ṭhan. Ke ka ṭhu cang. An ra le an ka zoh ṭhan. Zeng ka zoh hnga aw ti ka thei lo ti. An hnu ah khan an khuami nih khan mah hna kha cu anmah pe ṭhu tong te a ka ti aw zei bia khin ṭhut an maw an khiah ṭhut an amah ca te um di aw tiah ka ruah i zeitindah a pik a pak a pummi ca khua kan ṭhut lai ṭhutnak dang nan kan tuah piak lai maw ti si cang. Nan ruah bal maw? Nawlnak na hmai ah na ral mi an ṭhut cang saya cu zoh bak hlah zoh bak hlah dang ṭhu ko mu zaangfah na aw hi ka mun a ra ṭhu bal man ṭhu te te hallelujah na ti lai i dang na ṭhel lai zaangfah na ten tun zong zoh hlah u aw ka zoh na a ṭhu cang khi dan ṭhu ko u ti te kha chim ta ka duh ko cun A pahnihnak ah nawl kan duhmi hna cu nunzia thiam. Fa nei komi, innchungkhar komi, Facebook ah nan post mi ka cu ka thlarau a car. Zafa na na nuva cu ka theihthiam. Mah lawng te kha maw phu nan post le. Ah, ula nau na ma kha cu ka ngaithiam ko zaangfah na tein. A dang bu cu pho ko hna seh. Zei bia si bu pho hlah u. Na pho le na vai na nu vai a pho ti u. Kha zei maw pho nin chima heng cun a chimtu a hmutu a fiartu ningzah lo a hmutu ningzah kan si kan si le ah maw Pathian ka sim cang ko le ka ti mi si cucaah cun zaangfah na tein Facebook ah aa post mi kha cu aw ka lawng ko hi na ko cu. Mah nun te kha ma cu ve ah sa the ni chim ka ti mi sei mu. Mah nun te kha zafa na tein kan bu cu thlarau ah zochun tlak um tu se zochun tlak Barbara Barbara zochun tlak thana zochun tlak se la kan ti lengmang hna kha. Joshua nih hin Egypt ram a thawk i a vun kal thluahmah i. Kanan ram pha hlan ah a tampi thil a tong. A tong i lampi ah thil tampi vun hmu pah lengmang. Khua kip ah an Pathian kha a vun hmu pah lengmang. Hi ka fale ca mu Mirang holh in ka vun ti a si. Khua kip ah an Pathian kha a vun hmu lengmang hna. Cu tikah raithawinak lawmnak chimnak kha a vun hmu lengmang hna. Sihmanhsehlaw Moses a nun chung kha a holh ngam lo. Moses nun chungah hiti deuh hin a lut tu nain a holh ngam lo. Sihmanhsehlaw minung thinlung a neitu Pathian nih Moses a chan a dih tikah khan Joshua kha amah eo ah thim a si. Cu tikah cun aw keimah cang si ko cang hi ta tiah a ti. Mah vialte Amor mi hna an Pathian a hmuh hna, Hiv mi hna Pathian a hmuh hna, Kanaan Pathian a hmuh hna, va hmuh hna tikah khan a donghnak ah bia bia ruahmi hna cu ruahmi hna cu ruahmi hna cu phun ah chim ahcun an zumhnak a tlau obedience nawlngeihnak a tlau a tlau anmah kanmah thawn ai kan tei ti bantuk in ai khua sorry Jericho khua a vun ti ah khan an an porhlaw tuk le cu porhlawnak cu ai khua ah khan nizan ah khin an huah ṭhan. Unau hna tuchun ah hin khua ruat u sih. Ka tlangtar kha kha living with a purpose and commitment ko cu. Commitment. Purpose kan nei lai. Purpose kha commitment nih a zulh lai. The purpose without commitment never achieve. Achieve. The purpose must be followed by commitment and diligent and persistence. Cucaah fear the Lord and serve Him with all your heart, all your faithfulness. Ti kha tuzing ah hin chim ka duh caah khan cuticun Israel mi hna an zumhnak a rau deuh a tla deuh a rau deuh a tla deuh ti ah khan Shekem an vung phan ah khan Joshua nih Israel mi vialte au hna i rovui bia vui hna. Tuchun ah hin 2024 ca rovui ka duh ve ko. Rovui ka duh ve ko. Moses a nun lio ah an thawngṭha lio ah an lawmh khawh ning le Bawipa an thangṭhat ning le sacrifice an tuah ning le nawl an ngaih khawh ning hi zarhteni hmanh khi aho hmanh thinghrui hmanh kha hlam khawh si lo. Cu nawl an ngai. Nawl ngainak cu thluachuah si ti kha an i fiang tuk tiah nawl an ngai. Sihmanhsehlaw lam an kal pa khua tampi an hmun ah tiah khan an zumhnak an bochannak kha duhsa tla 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 lengmang. Ma te tlak si ahcun zeitindah Israel vialte hi keimah ka thi ve lai i an lo tla ko lai te ti kha Joshua nih khan a ruah tikah Shekem khua hin vialte pumh hna ulonau hna thluachuah chim daithlan hi Bawipa thangṭhat daithlan hi zeidah thawk zumnak daithlan ah thawkmi si thlacam nun daithla thawkmi si thlacam nun le baba rian nun na daithlan si ahcun Bawipa sinah lawmnak chim na daithlan to ko lai thannak tuah na daithlan to ko lai nangmah kha na zum lengmang lai na zum lengmang lai Bible rel lo le thlacam lo timi cu Satan pawng tim ka si ko cu ka si ko cu cucaah Indi America kan phan ka Indiana kan an phan ka te ka zangfa i mi tampi kan theih hna Zero caka tial lengmang ke cu mah ni ah April ka dawn va ka kal nga va thlah hna mah te cu ka ti ka tial di ka tial di mah ka vun zo than tikah khan oh Joshua cu mi hman tuk ee tiah ka ti Hu Ting te chung hi amah dang pi hlam cang sa cu. Mu pumkhar te hi Laimi um lonak ah khan in hlam piak hna i kan va chiah hna. Zakhat mun te ah ma le umang be he aw kan i long ang pe. Bawipa nih khan te ko lai. A khan te ko lai ka ti. A tlawm pa le saimam pa a phan ko cu. An in pam ka saimam than cu. Cu che ka bia te ko selo Indiana kan phanh ka te nan lawmhnak kha nan philh maw? Nan philh maw? India na phan ka te na lungput ning kha tu chung si ko seh. Si ko seh lo nau hna. Cu te cun pamen an um thla kan cam kan cam mi kan chuak. Anu a ruah lo pi las ve a ID hna kan van tuah. Bawipa sa thla ID kan hmuh cang he kan lawm tuk e thla kan cam tak kha mu. ID mun ka thla kan cam cu. Cu nu ah license hmuh sang. License hmuh ah thlacam a tam khun ning aw thlacam atu tan ka som bal maw? Driver license hmuh le mu thlacam a tam khun ning aw. Oh a tha tuk e. Bawipa sa Bawipa sinah an lawm tuk te tiah kan ti hna. Kan ti hna. Anu ah rian an vun tuan. Ah sapa rian ka tuan cang e ka lawm tuk e. Cucu kan pe u. Kan va kal ṭhan kan pek. A voi khat lak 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 ka tho e. Lak ka tho en kan ti ṭhan cu kha. First paycheck cu e nangmah ta seh nan tam tuk cu. Nan tam tuk cu nan phan ka kha. Atu ten nan tuah ti maw? Inn an caw inn an caw le ah lawm nan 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 kan chimpi kan lawm tuk ve zei rau hlah mah inn kha club ah a cang men tampi cang club ah ma tam men tampi cang mah lio i birthday tu a tam kho ni kha tuk chong peng ko ka birthday se nang he nan kan som eh kan da thla kan cam Atu te birthday tuah hi nan tuah ti lo maw? Nan tuah ti lo maw tu hi? Thlarau nih mah sawm hlah u tiah a chim. Kan fale chuan i se te kan ti. He te fale kha chuak thla kan cam. Ka philh kho lo. Hika fa chawthami 40 hna nan tlang cu. Bawipa that khawh ni kha minung 42 hna nan nan tlang cu. Nau nau thar thlacam piak mu. Zeitluk dah nau thar an chuah tikah thla nan cam. Lanau hna. Motor nan van cawk ciammam le ei motor kan cawk kan mah te na caw lengmang a mong bal lomi nih motor ka mong lai nan ti he nan kan sawm. Atu te motor nan cawk ti lo maw? Ti khi ka ruat ngai cu. Cun Joshua nih khan a lamthluan vialte a don hna ti ah khan aw mana hi cu hi Bawipa a lam ti lo pe vawlei chawva lam tak ko hi te timi a hmuh caah khan rovi hna tu hi lonau hna rovi ka duh ve ko. Ro ro tu chun hi ro kan vui te khi ka ruah piak ko law. Cuti cun atu ah hin ka zoh tikah hin vui dang ah cun nan phanh ka te cu saza po ti saza po ti sa tha sa tha nan aw nem kho ni tu sa tha ah. Nan phan ka eh sa bia cung sa bia cung an ti eh sa hnia cung nan ti hnia cung to ti thle po kan zumnak ka ti a than ning sa cu thannak hi a than ning sa cu Thil ṭha hi ṭhan in si cu. Thil ṭha kha kan ṭhan te lai. Thil ṭha kha kan hot lai. Tu cu Kawlram e ku sang pa ku sang pa tu sang po kha chimmi cu Joshua nih Israel mi vialte zumnak le nawlngaihnak ah an chambawmi vialte lungfak tuk le Shekem khua bia hal hna bantukin tuchun ah nau hna zeitluk Pathian cungah na naa lawm zeitluk na na zumnak hi a tla maw a ṭhangcho Na nawlngeihnak he nawlngai nu nih a tlam a ṭhangcho ti kha ruah bu tein thawngṭha chim ka duhmi si. Ka duh ta u Joshua 24 a hme hlei nga keimah le ke innchungkhar cu Pathian rian lawng kan ṭuan ko lai ti hi ZBC kan timi se ti ka duh kum cu. Cucaah cun Joshua timi sullam cu si ti cu Pathian cu ka khamtu si tinak ah Joshua a min hi ṭha tuk ee Joshua hi a min kha ṭha tu ko a min kha a phor khawh kan ti lai cu. Joshua nih zumnak hrambun in pumpak biakhiahnak a herhnak zeitluk in dah family nih biakhiah herhnak Khrihfabu nih biakhiahnak vialte a vun theih tikah khan sertu Pathian maw kan lawmhte lai? Aa maw Pathian maw kan lawmhte lai? Baibal ca khattelei tiva ral Pathian timi khi dang ruat hlah u. Baibal ca khan khattelei tiva na Pathian timi kha tera Pathian tera Pathian kha si cu. Abraham a pa kha tera si cu mu. Tera nih a biakmi Pathian kha khattelei ral khattelei ral Pathian tiah min an bunh. Chim ka duh na thei cami mu. Cucaah cun zeitluk in dah maw Joshua lung a dong ti kha ka hmuh tikah hin tuchun ah hin zumnak le thlarau caah pumsa le pawcawmnak caah biakhiah kan hau ko cang. Biakhiah kan hau ko cang. Biakhiah timi cu na khiahmi nih khan lam hruai lai. Nangmah nih lam hruai lai lo. Lam hruai lai lo. Ta cun living with a purpose. Living with commitment. Living with persistence. Timi kha ni chun ah hin chim ru than ni. Bia a khiah ning, bia kan khiah ning tein Bawipa thluachuah kan pek lai. Chim ka duh fawn. Zei ruangah Pathian cu kanmah thluachuah pek ding tam tuk program a nei cu. Chia plan, many plans a nei cu. Mah plan mi vialte kha zumh tlak te ummi le amah bochan caah hin thinlung thluachuah a pek hna lai. Lawmhnak thluachuah a pek hna lai. Tinak thluachuah a pek hna lai. Cucaah cu 2026 ah hin cun thlarau ah zumnak caah pawcawmnak caah timi ngei bu tein kan khawh nakhnga ruangah Pathian nih a kan timhpiakmi hi hmuh ding ahcun kanmah cungah hin a bei than lai. Cu Pathian timhpiakmi cu nawlngaimi le aa chachemi nih ruanco ruanco. Number one, clear choice nei hau, clear choice nei hau. Clear choice nei kan hau. Kan hau ka piak hmanh u. Please. A fiangmi timhnak, a fiangmi biakhiahnak nih kan hau. Zeitiman ah a fiang lomi biakhiahnak, a fiang lomi na nun si ahcun na nun kha vaivuan nun si ko lai. Kan ruat ṭhan lai. Neutrality, lukewarm, faith, Timmi a fiang lomi cu a fiang lomi zumhnak nih khan a hruai hna lai i timmi a fiang lomi cu a fiang lomi nunnak nih khan vaivuanhnak ah a pek hna lai i nunnak ah laklawh lengmang mi cu zeiti hmanh ah khawn tong bal lo. Nupi ṭhi va ngei ah hin a laklawh a laklawh lengmang mi khi a pio ci lupi ten 20 cu na theih hau. Nupi ṭhi zong ah khin laklawh lo dak ṭhit hau. Tlangval nih laklawh tuah ho laklawh le laklawh lengmang arang avong no arang ma arang ma vong caan tampi kan theih ko mu cun cu hi mah cau le nau hna laklawh lengmang mi umnak poah hi a bawi vawlei cung hi a bawi vawlei cung hi laklawh nu an ngeimi nih hi amah pumpak zong a bawiter a pawngkam zong a bawiter Bu zong kan bawiter cu zeiruang ah biathlam pathum hlei li hlei nga kan rel usih. Laodicea Khrihfabu ah ca ṭual zumtu hna na lum ah le lum lo law na kik ah le kik lo law lum bantuk ki bantuk ka duh lo ka chak lai kan ti cu mah ca biakhiah zia thiam lo cu zeitin nan na lam tlong bal lai lo na la lo lengmang ko lai i zeihmanh na tuah kho lai lo ti kha fiang tein Revelation Revelation he kan hmuh te cang cu ca lum ah lum lo law You are lukewarm, neither hot, you see, please, or cold. That I will ka ti tu ke ka kai ka chang thale tu ka chu hi. Na luma le lum lo lo. Na ke le ke lo lo. Che na kai le kai lo lo. Na kai lo le kai lo lo ve hlah. Tangvan na hel le hel lo lo, le hel lo lo hlah. Rian na tuan le tuan lo lo, na tuan lo lo hlah. Lak lo mi nih mi na ka boiter. Tiah an ti na. Cucaah ka dawtmi Khrihfabu hna, laklawh nun hi thil biatak simi chim duh lo lungmu zi kan tok dih lai kan tok dih lai. Zeiruangah James ngam pakhat a hme paruk ah ti kha lungawṭawm i ummi zumtu cu thlichia nih a choihmi tele bantuk an i timi ah khan te hmanh ah an kal ciammah bal lo ti cu kha lungawṭawm mi nih hin ho poah kan boi cu a pa maw a pa ko eh a pa ko na tein tein ka hrawh dih cang tein tein ka hrawh dih cang tu le cung hi cucaah cu minung hi pal le pal ko na pal nakin kir ṭhan na pal lo le pal lo ve ko thal lak lo kal peng nih hin thlarau zong hi a bawi te lengmang ti kha a hmuh caah Joshua cu Israel mi aa thawk ka tein laklawh nun nei lo siachun bak nei zeidah sia ci Pathian nawl ngai Moses hnu zulh si ko Moses a thih hnu ah ṭihnak zeihmanh lo tein aa timhmi Kanaan ram kha ṭha te lut ko te. Cuco le nau hna tuchun ah hin Joshua a ngan pakhat a hme pasarih si hna seh, Deuteronomy 28 si hna seh, kan hmuhmi vialte cu awle a siseh, kele se pial hlah law ti. Awle ah pialmi le kele pial je ti hmanh thlarau lung ter bal lo ti ka fiang mi si. Hi ka le ti pa ka iman iman te lengmang ka motor te lengmang thuro kha va chia lo. Ti hmanh ah Bawipa lam lai lo. Cucaah cun Joshua nih awle siseh le siseh pial lo ding in a kan a kan ti bantukin Pathian aa bochanmi minung sinakin aa fiang cangmi timi a ngeimi ahcun an se chih i cuticun Joshua cu lunglawm tein Kanaan ah caw ko ai. Unau hna cucaah cun number one, clear choice. Oh, a clear choice ni ka nau i laklawh nun hi thlarau nih a pom lo ti kha chim ka duh i personal accountability a ka lut lai. Pumpak le chungkhar ah hin a fiangmi timi kan nei nge hau ti cang kha mu. Atu ah hin kha tukum ah zeidah ka tuah lai ti nan se chih dih. Kan chim ta hna ko thlan ni khat ah khan tukum ah tampi sehchih nun timi nun na nei ko na tein thlacam le Bible rel kha a sehchinak ah tel ve ding ka chim hna ka mu. I Bible ton na dang ke chang cha ka lom. Ti ruangah thlacam nak le Bible rel um lo in na sehcheh mi khan khen khoi lo. Aman ka lam thui lengmang lai. Lam thui lengmang lai. Cucaah cun clear choice kan nei hau. Pahnihnak ah personal accountability kanmah le tuanvo chungkhar tuanvo kha kan tuah lai i pumpak aw chungkhar ah a fiangmi timhmi kan nei hrim hau. Mah timi nih cun lam an hruai lai. Zumtu pale hna khi kan zoh lai mana te kha an timi khan pial lo cu an timi tha tein kal ko cu an kal ko cu. Mah caah le nau hna zumnak le thlarau lei ah kar hlanak ah hin timmi kha tha tein innchungkhar ah apply kan thawk si ahcun Bawipa nih thlua kan chuah lai, kan umpi lai. Zeiruangah Joshua nih keimah le ka innchungkhar cu Bawipa lawmhter lawng lawng kan thim ko lai ee. Israel mi hna nan nu thim ko thim ko sihmanhsehlaw keimah le innchungkhar cu Bawipa lawmhter kan thim ko lai tiah a ti. Thlarau damnak caah zumhnak damnak caah pumpak dam kan herh i pumpak a dam mi nih innchungkhar dam ve. Innchungkhar dam mi nih hin buan damter. A nga le vawlei cung buainak vialte chungkhar thawk mi si. Chungkhar ah khan kan dam si ahcun dam dih ko lai caah khan Bawipa hmai ah hin pumpak in siachin nu ne usih. Bawipa 2026 cu Bible ka rel lengmang lai. Thla ka cam lengmang lai. John every day 9 p.m. or whatever you pick up. Tuah kha si ko. Tuah kha si ko. Pathumnak ah exemplary leadership. Innchungkhar khi zohchun ta hruaitu nan si dih. Innchungkhar ah nu ta pa ta nan si dih. Nan fale vialte innchungkhar khi thlarau nih a hruaimi si hau. Bible re nu nih hruaimi hruaimi si hau. Kha ka fara Bible kan dah lai ti. Johan zong kha he ta Joshua pawng va kawl tim tuk mu. Timote zong kha Daniel pawng va kawl tim tuk mu. Kha kho mok salo cu. Ma ca cun Khrihfa nun cu zumnak ṭhan kan hau. Khrihfa nun cu thlarau lam te kan hau. Thlarau lam te nak ah thlacam le Bible si ko cang. Bible rel le thlacamnak nih khan Pathian pek lengmang lai i cuticun na seh chimi caah khan nangmah thengtheng va tuah u ti si loin kan tuah lai ti ding si. Innchungkhar ah mu va tuah u ka fale Bible rel ti si lo ka fara bia kan rel lai. Kan nu Bible rel kan hruai si lo ra kan kan hruai hna lai. Ti lei tu kha tuchun han biakhiah u ti ka duh. Kan ṭhan lai. Atu thla hrim in innchungkhar ah pa nih maw baba pa nih maw baba le thlacam na hruai lai nu nih mah kheu khia hrim mu. Nan caan hi a pam tuk e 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 u nau hna. Cucaah chimnak le hngalnak ah thluachuah um lo tuahnak ah um. Fale nu le pa hna nih tuah u ti khi a si hrim lo. Nupa ka fara kan tuah lai. Timote nih na fale cu an man zongah man lo zongah Pathian bia kha cawnpiak hna thilhum hna ti a si. Fale man khi biapi si lo. Biapi cu a can khi si ko. Fale man cu si ahcun zeitik an an man lai lo, an man lai lo. An man lai lo. Nangmah tu nih khan na um hna lai i na fale ca kha ka fale 2026 cu thlacamnak le Bible rel le thil cu ka chiah hi kan i thim cang caah Bible relnak in fale kha cawnpiak a hau. Thlacamnak in fale kha chim a hau. Tuahmi hi an nung. Theimi cu, oh, see, I hear and what? Forget. I see and remember, but I do understand. Thei cu aw, kan philh cu. Hmu cu aw. Ila si. Hmu cu. Kan i cingken. Kan i cingken thai maw? No. Sihmanhsehlaw tuah cu da si kan i fiang cang cu. Kha. Mah caah cun I hear and forget. Okay? I see and remember, but I do. Tuahnak nih hin minung hi thinlung rian ṭuan. Minung hi. Na tuahmi paoh kha na lungtlut lai. Cucaah cun a chimi chim lo a tuah tuah tu kha si ka duh tu caah khan tuahnak nih minung a thlen. Tuahnak cungah Pathian thluachuah a ra lengmang. Chimmi thongkhat nakin tuahmi pakhat te fale cung rian ṭuan deuh. Rian ṭuan deuh. A donghnak ah timelines. Tulio kan i khua ka zoh tikah hin keimah zong ka ruah ngaimi cu kan i khua caan hi thlarau le biatak caah caan chia si ka ti. Nan ruah bal maw? Kan i khua zumnak le thlarau caah caan chia bak si ka ti. Caan chia bak si ka ti. Cu le nau hna tuchun ah hin um sawsawh ding nga lo e nga lo e kan cam pekmi te khan hi nu ku thung bia khan a ra than te lai kan tuhmi te kha ra than te lai ra than te lai cucaah cun ser ngai tein hnek nun ti hin baba relnak le tithar na khin thone thlacamnak ah cam pe le mang law hin kum thum kum li ah khin ara ta ra than lai ra than lai ra than lai i atu luk ka zoh tikah hin vawlei cung pakhat a pal ko he ti ka ruah lengmang vawlei cung ah hin cu a palmi cu ka ruah tikah thlarau ngaichia ti ka phi ka chuah thlarau ngai ka cha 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 cun kan na pah peng ko lai vawlei cung hi thlarau kan lam talo sa ahcun a pah peng ko lai bawi nam peng ko lai vawlei cung ah hin cucaah thlarau a lawmter kha kan si kho nak hnga Thlarau ah dam kan si kho nak hnga zumnak ah dam kan si kho nak hnga atu ka chim cang kha zeiruang dah Israel mi vialte Bawipa thangthat dah an daithlang lawmnak bia chim an daithlang an zumnak pei ta tang cu te zumnak ro se cu te ro di ko cu le cung hi ro di ko Cucaah cun tu, tu kan, kan thlarau caah, kan zumhnak caah thu sawsawh, kal sawsawh a ngah lo, a ngah lo, a ngah lo. Hi bantukin kan, kan thu sawsawh lio ah, kan sawsawh lio ah hin minung tampi cu thlarau ram ah tam tam rak kal cang. Minung tampi cu zumhnak ram tam tam rak kal cang. An ke kha an ke kha do kho ti lo. Mah tu tung zumhnak thlarau la an kal lio ah khan kanmah nih zakhat ah kum khat ah vakham ro kho lo. Unau hna rovi bia ka chim rovi bia ka chim na damnak caah thuchang hmuhnak caah na caan kha Pathian sinah pe zungzal ko. Thla cam ko, thla cam ko. Baibal rel ko, nawl ngai ko. Hi hnu ah a ra than te le aw mah le ka tumi khun te ka tumi khun te ko lai. To chun na tuah khawh ding kha thain thon duh hlah. Atu na tuah khawh ding kha thain thon duh hlah. Nu ka tuah te lai tu duh hlah. What we can do today, do today. Lamai, read for me. What? Today. Do today. Today is kha. To chun na tuah khawhmi kha thain thon duh hlah. Do today. Nu le pa hna zong hi tuchun tu na tuah khomi kha hmaizah thon duh hlah. Atu thla na tuah khomi kha hmaithla thon duh hlah. Atu kum na tuah khomi kha hmaikum thon duh hlah. Atu kum nupi thung ding van ni thiu hmaikum thon duh hlah u. Zeiruangah who knows next year? Who knows? Ya, han ni hi kani so e. Cu le nau hna ka bia fun ka duhmi cu atu chun na tuah kho ko mi kha thaizing chia duh hlah, chia duh hlah. Atu zan na tuah khomi kha hmai chia duh hlah. Tuah ko, tuah ko. Atu thla na tuah kho ding kha hmai thla chia duh hlah. Zeiruangah na ngaihchih dih lai. Minung hi kan tuahmi nakin kan tuah lomi nih khin ngachin a kan pek deuh. Kan lai minung hi kan tuah mi nakin kan tuah lomi nih khin a kan ngaihchihter. Kan ngaihchih dih, kan palh dih cang. I nunnak caah timmi ngaihchih tein nun ngei cangmi nih cun zumnak le thlarau le pawcawmnak ah tam tuk an kan lo cang ee te ka ti lengmang kha. Tuchun ah tuah khomi cu tuah ko selaw unau hna tucun mifim am tu te um can si. Mifim timi cu Bible nih mifim timi cu Pathian bia kai mi si ko. Mifim timi cu thlacam mi mifim timi cu si. Mifim timi cu Bible Bible he ka timi kha mifim sa caan hi biapi tuk biapi tuk. Caan caan khiah kan thiam le thiam lo ni hin kan nunnak hruai te lai. Hruai te lai. Kan tuahmi caan cio ah kan nun cio te lai. Kan i thimi ning in ni le thla nih thluachuah kan pek lai. I Shekem khua ah Joshua nih a chim hna tikah kha Israel mi vialte hna na man sang ko seh, na man sang ko seh, Nan duh le Amo Pathian khe bia ko u. Nan duh le Peres Pathian bia ko u. Nan duh le Jebus Pathian bia ko u. Nan duh le Tera Pathian bia ko u. Sihmanhsehlaw keimah le chungkhar nih cun nangmah le hun kan biak lai. Israel ram Israel ram vialte a kan chuahter. Khuaruahar ramcar chungah thluachuah kan pek tu. Kedan zong na ṭet bal lo. Mana na kan cawm. Hi tluk kan cungah a ṭha tukmi ka Pathian nangmah biak lawnglawng hi ka nun chung ka thim ko lai ee tiah a ti. Hmailei kan nunnak caah dawtnak le daihnak in a khatmi Pathian lawngte maw kan i thim lai kanmah duhnak lawngte Khrihfabu hna 2026 caah duhthimnak kan tuah cio i Pathian ṭih maw kan i thim lai a nong ngai dah. Bawipa lamter maw kan i thim lai. Nifatin tein Baibal ram kan i thim lai. Thlacam kan i thim lai. Asilole Satan a duhmi te fung kan tong peng lai. A kan Bawipa Pathian maw kan lamter lai. Silo kanmah duhnak lawng lawng man ni chiar te kan tuah peng lai. Thlacam le Bible rel maw can kan hman lai. Kan fung tu te kan thai thai peng ka lai thi hi. Rawchon zong ah thai pah. Le zong ah thai pah. Ulanau hna fung na thai nang nih khin na thlarau ṭhawnter maw? Fung na zohnak nih khin thlarau an theihter maw? An thete ka chim ve u ka tong ve lai ka tong ve lai ka tong ka chim ve ka tong ve lai ka tong ve lai Cucaah kum thong le kum 20 kum ruk ah hin Bawipa maw kan lawmh te lai fung kan lawmh te lai Bawipa maw kan biak lai maw te fung kan biak lai Bawipa nawl maw kan ngai lai maw kanmah nawl maw kan ngai lai Galati paruk pasarih pariat ah minung cu kan tuh ni te ka zung ko lai pumsa duhnak lawng lawng a tum nih cun pumsa nih a chuahpi mi ningzahnak ngaichiatnak thinphannak tlamtlin lonak chamunak lawng te chuak ko lai sihmanhsehlaw thlarau lo ah a tum nih cun lawmnak daihnak hnangamnak a chuah lai. Kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa rian kha ka ṭuan ko lai. Unau tu kan dihlak vialte cungah hin 2026 ah hin Bawipa maw kan lawmh te lai, kanmah duhnak lawng kan tuah lai. Pathian nih sual pek ko seh.